Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ oˇ ve 11 maˬ, ka naˉ 11 leh 12. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ oˇ ve 11 maˬ, ka naˉ 11 leh 12. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 212 hawˉ lo cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ hui ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui chehˇ jaw taˉ peuˬ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'e maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui lehˬ iˉ kaˆ uiˍ hk'aˇ duˇ keu leh ti mi g'a te caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ nawˬ hui ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, hk'aw mvuh lawˬ naˉ leh mvuhˇ yeˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ teˇ hk'awꞈ ma nyi haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo chaw hpu teˇ yehˬ k'a yaˇ ca guiˇ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ ngaˇ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'awehꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ leˬ guiˇ leˬ guiˇ leh, oˇ iˉ kaˆ chawꞈ g'awˬ k'ai leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa oˇ kaꞈ haˉ ga laˇ-oˬ, haˉ ga laˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ iˉ kaˆ k'aoˬ, ngaˬ yaˇ iˉ kaˆ hk'aw loꞈ-e, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw loꞈ-e k'oˆ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ naˉ security te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw iˉ kaˆ hk'aw lo haˆ lawehˇ loꞈ-e leh haˆ g'uiˇ loꞈ leh yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ htaiˍ tawˆ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ bvuhˆ-a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyiˉ tawˆ piˇ leh k'awꞈ chi jawˆ piˇ leh chaw hkawˇ nawˇ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa e k'oˆ ve, A lo, yaˇ paˍ chi lehˬ ngaˬ hui awˬ pa e hu leh paw piˇ-a ve a shaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a shaꞈ teˇ cawˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a te hk'awꞈ laˇ tuˬ le k'oˆ leh na ve. Awˬ bon te hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ maˇ loˍ chi ve, ngaˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve kanˉ ngaˬ ve kanˉ yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ a htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ loˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw chi teˇ g'aˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ liꞈ henˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ hpu shi maˇ cawˬ. Henˇ maˇ g'a-o ve chi ve awˬ lawn htaꞈ yaˇ paˍ iˉ kaˆ k'a ve yaˇ paˍ ve awˬ pa e chi g'aꞈ chanˬ leh shiˍ-a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ nawˉ lo yaˇ paˍ chi g'aˇ htaꞈ hk'awˇ ga piˇ ve yoˬ. Awˬ meh maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo te leh ga piˇ ve naˉ, ga piˇ leh yaˇ chi g'aꞈ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ ve yoˬ. Liꞈ hk'a henˇ dehꞈ henˇ taˆ-e g'a ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui England mvuhˇmiˬ ve Prime Minister k'oˆ lo naˉ, ဝန်ကြီးချုပ် Winston Churchill naˬ ve suh la paˇ neˇ hpehꞈ ve, ca taw saˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ca kuˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ Doctor Alexander Fleming tehꞈ k'oˆ ve, penicillin htaꞈ te tawˆ shehˍ hpaˇ ca mawˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca kuˬ leh, naˆ tsuhˇ oˇ ve cuˇ leh gu piˇ ve teˇ yanˇ na-e ve yoˬ. Na-e leh k'awꞈ g'aꞈ na daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Winston Churchill chi yaˇ ehˉ htaˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw iˉ kaˆ k'a ve chaw chi hpaˇ law ceˇ. Chi pa taw, Winston Churchill htaꞈ naˆ tsuhˇ gu piˇ ve Doctor Alexander Fleming chi a shu le k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ na htaˇ, yaˇ ehˉ iˉ kaˆ k'a ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ve yawˇ hui ga piˇ-a ve yaˇ paˍ law ceˇ. Chi pa taw Winston Churchill lehˬ, Alexander Fleming ve awˬ pa htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve a shaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Doctor Alexander Fleming naˆ tsuhˇ gu piˇ leh k'awꞈ teꞈ laˇ ve a shaꞈ, awˬ pa geh lo kaꞈ jeˬ cha leh awˬ yaˇ geh kaꞈ jeˬ cha ve, teˇ ceuˬ g'a k'o awˬ pa htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve a shaꞈ leh awˬ yaˇ k'awꞈ caˉ piˇ-a ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve reservoir awˬ hk'aw lo htuˇ htuˇ chaˇ chaˇ naˉ, maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve htaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ chehˇ-a ve, Winston Churchill htaꞈ maˇ peu daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui g'a chehˇ-a ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ paˍ shu le, Yaˇ hpu G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Awˬ pa geh kaꞈ ngaˬ hui Awˬ pa geh g'a ve a shaꞈ chi ve htaꞈ Awˬ yaˇ paˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ htaiˍ laˇ ve, k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ-a ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve pa taw, awˬ bon chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve htaꞈ nyi mawˬ hpehꞈ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ leh, ponˬ chiˇ veu laˇ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ, Chi hk'e te peu daꞈ ve awˬ lawn chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 10 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ k'oˆ a laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te aˉ leh g'a tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Moˉseˍ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ yaw piˇ leh k'awꞈ maˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve chaw hawˉ hk'aˆ paˍ hkawꞈ shehˉ g'aˇ ve chaw, 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ chi suh poˬ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ a peuˬ k'o, hk'a uiˍ la ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw, heh puiˉ hk'aw lo uiˍ la leh heh puiˉ hk'aw lo paw la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, chi pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˉ te taˉ ve yawˇ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ. Heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw toˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve chaw chi teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi hk'e te laˇ taˉ peuˬ ve mehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'e piˇ laˇ ve mehˬ k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ မျိုးဆက် teˇ naˉ chaw awˬ suhˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ maˍ piˇ a ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw bon maˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve chaw mawˇ paˍ teˇ moˍ maˇ heˆ-oˬ. Heh puiˉ hk'aw lo uiˍ la ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chaw pa k'ai-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui g'aw k'o leuˉ leh k'awꞈ na sha ve bon hkawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve ka tiꞈ, nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ pehꞈ laˇ tuˬ, nawˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi nawˬ ve mvuhˇmiˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ chi ve nawˬ ve maˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˇ ha hk'awꞈ awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ k'awꞈ shiˍ veu laˇ ve choˬ kaˬ lo peu laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te chehˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve gu ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ gu sheˍ htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, teˇ maˬ forced labor, kanˉ nyiˉ te tcuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shu ceˬ g'a te ve k'o, kanˉ nyiˉ te tcuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu tuˬ k'oˆ ve jawˇmawˇ geh ca lawˬ a ve awˬ yanˇ te leh, liˇ kiˉ shiˍ teˇ hpaˍ chiˆ tuˬ ve chi awˬ le, jeˬ kaꞈ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve, caˬ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ piˇ laˇ-oˬ ve, awˬ shiˍ k'o maˇ g'a yawˇ ve, teˇ naꞈ htaˇ k'o, maˇ hkawˇ k'o konˍ ca naˉ te tuˬ ve jeˬ teˇ hpaˍ, caˬ g'awˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh te tcuh laˇ pa taw te sha. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ piˇ laˇ-oˬ g'a te ve hkeuˉ jaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ, yawˇ hk'a te ve kanˉ te ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ pon, Eˇjiˇtuꞈ chaw awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yawˇ hui awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ te yaˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui chaw g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve kanˉ chi hk'e ceh ceh nyiˉ te kaꞈ, yaˇ paw ve maˇ hehˍ ceˇ. Kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve kaꞈ yaˇ paw ve maˇ hehˍ, yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve chaw maˇ la ve pa taw, maꞈ hpehꞈ a laˇ k'o, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ paˍ hpawˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui a bawˆ laˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ sho-eˬ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te la le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chi genocide tehꞈ k'oˆ ve, လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ te ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma hawˉ hk'aˆ paˍ paw la k'o, nyiˉ pehꞈ. Chi pa taw yaˇ toˆ shehˍ ma shiˉ hpaꞈ la leh hpuˆ aꞈ k'oˆ piˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ paw la k'o nyiˉ pehꞈ. Maˇ na k'o tiˇ pehˍ tuˬ ve nuˇ nehˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma chi nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve pa taw, heˍ ve heˍ piˇ ve, CDM te ve yoˬ. Jawˇmawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na. Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ k'oˆ ma, yaˇ paw tuˬ ca kuˬ la leh ngaˬ hui k'ai gaˬ k'o, paw teh haˍ laˇ-oˬ, teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ k'oˆ heˍ ve jawˇmawˇ htaꞈ CDM te ve le. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ, shiˉ hpaꞈ la leh hpuˆ aꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ k'awꞈ paw la tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve teˇ hk'aˇ cuˇ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, yaˇ paˍ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Niˍlaˆ le, Naiˉ miˆ, Niˍlaˆ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw baˬ keu hk'e te baˬ keu tcuh ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ ehˉ maˇ maˇ Niˍlaˆ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ baˬ keu leh suh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ lehˬ, Niˍlaˆ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo paw k'oˍ hk'aw lo te leh ponˬ tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve le, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ ve le, hk'aˬ ma ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. 24 hk'awꞈ Daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve Holy Land lo guiˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ve venˇ lonˉ, Hkaˍronˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo gaˬ taˉ jaw ve yoˬ. Naiˉ miˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hui sha hpawˇ ciˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a te taˉ ve yoˬ. Venˇ hk'aw lo shiˍ toˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ aˉ ve teˇ maˬ awˬ chaw haˉ pui te leh g'oꞈ pa hk'e le te kawˍ ve pa taw, chi aˬ htoꞈ ma le k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ k'oˆ laˇ ve, kawˍ ve mvuhˇ jaˇ ve awˬ chi peˬ hk'a gaˬ awˬ leuˉ kaꞈ mvuh ve te leh hk'e te nehˬ ve naˉ, chi ve aˬ htoꞈ ma le, aˬ sho-eˬ htaˇ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ ce, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ shawˍ leh hk'e te shawˍ k'ai leh mvuhˇ shawˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo, ti mi teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'a tuˬ te caˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ aˉ ve pa taw, yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ lo te caˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te caˇ ve le. Chi beuꞈ nawˬ hui ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui chehˇ taˉ jaw peuˬ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'e le maˇ heˆ. Ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui lehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ duˇ keu leh ti mi g'a te caˇ ve yoˬ. Yoˬ lawˬ, miˬ tawˍ kuiˬ hpehꞈ ve law. Miˬ tawˍ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ shawˍ a leh nehˬ kuiˬ k'o, kawˍ a leh mvuhˇ hpe lo iˉ kaˆ k'ai tcuh leh, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ peu hpehˇ peu leh, oˇ mvuh kuiˬ lo iˉ kaˆ k'awꞈ gaˬ e tcuh leh te caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve law. Chaw iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ shawˍ a leh te caˇ pa taw nawˬ hui maˇ hkeuꞈ. Iˉ kaˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ nawˬ hui ca chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ, hk'aw mvuh lawˬ naˉ leh mvuhˇ yeˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Meuˇ Hkaˍnanˍ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ ve meuˇ tawˍ dawˇ ve maˇ heˆ law. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ ve hk'aw, awˬ ti aꞈ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ hk'aˇ lonˉ shehˆ hk'aˇ awˇ hk'aˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo henˇ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ taˉ jaw ve yoˬ. Chi teˇ hkui Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ tehꞈ, oˇ htaˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ chi hkui Jawˍdanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve hk'aw pui hk'oˆ lo hk'aw cawˇ teˇ cawˇ lawˇ hpawˇ teˇ cawˇ lawˇ hui ve, Yawˇdanˍ miˬ tawˍ kuiˬ ve Jawˍdanˍ valley tehꞈ k'oˆ ve Yawˇdanˍ caiˇ g'aˇ teˇ hk'oꞈ mvuhˇ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'a gaˬ yaꞈ e ve, peuˬ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve Hpiˇliˇtiˆ chehˇ kuiˬ, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ te leh hk'aw teh lonˉ hk'aw cawˇ lonˉ te leh mvuhˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te Eˇjiˇtuꞈ miˬ tcuhˉ hk'a gaˬ k'ai ve leh, oˇ awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ miˬ tawˍ kuiˬ k'oˆ ve teˇ taw chi hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aˇ lonˉ awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw miˬ tawˍ kuiˬ maˇ heˆ, Yawˇdanˍ lawˬ hk'oꞈ aꞈ maˇ heˆ peuˬ k'o, hk'aw cuˇ lawˬ cuˇ haˉ hpaw haˉ shiˍ de hpehꞈ ve, mvuhˇ yeˬ htaꞈ ceh cuˇ leh nawˬ hui g'a muiˬ caˇ tuˬ ve, oˇ Eˇjiˇtuꞈ htaˇ hk'e leh nawˬ hui g'uiˬ hk'aˇ shawˍ leh g'a te caˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ yeˬ ceh laˬ tuˬ ve, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ teˇ hk'awꞈ ma nyi haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ e k'o, nawˬ hui hkeuꞈ ve, nawˬ hui te g'a ve, nawˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha caꞈ laˇ tawˆ laˇ ve, G'uiˬsha feuˉ laˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo nawˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hkeuꞈ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve naˇ, yawˇ hkeuꞈ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo yawˇ hui g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ lawn nyiˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ a. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ciˍ g'a te chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. ကယ်တင်ခြင်းကို မရရှိသေးတဲ့ ဘဝဟာ အဲဂုတ္တုပြည်၊ အီဂျစ်ပြည်မှာ ကျွန်ခံရတဲ့ ဘဝနဲ့ အတူတူပဲ။ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ရုန်းကန်ရမယ်၊ ကိုယ့်ဟာကိုယ် ကြိုးစားရမယ်၊ ကိုယ့်ခွန်အားနဲ့ကိုယ် အသက်ရှင်ရမယ်။ ဘာမှ မျှော်လင့်ချက်မရှိတဲ့ အသက်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ Ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hkeuꞈ jaˇ, g'a kuˬ hk'anˇ ve yoˬ. Kanˉ g'a hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ shoꞈ shaꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ g'a te chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi hk'e le yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ, chi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ tiˉ te ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ maˇ g'a sheˍ htaˇ, haiˬ jaˇ k'oˆ ve haiˬ ve htaꞈ tiˉ te ve, ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 22, ka nehˉ 3 leh 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Ngaˬ lehˬ Kiˇliˇkiˆ mvuhˇmiˬ Taˍsuˆ venˇ awˬ hk'aw lo paw la ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi awˬ hk'aw lo Gaˍmaˍleˍlaˆ ve hkui paˇ lo ngaˬ uiˍ la leh, awˬ puˍ awˬ pi hui ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a henˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ pon nyi ma pfuhˇ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ htawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh htawnˍ hk'aw lo keu leh tiˇ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ k'aw awˬ liˇ chi htaꞈ ngaˬ fawˉ mehˍ jaw peuˬ. Yaꞈ k'aw awˬ liˇ k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ te ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ. Paw hkuˇ lonˉ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, ngaˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui geh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ liꞈ g'a leh, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ hpeh yuˬ veu laˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ngaˬ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ nyi ma maˇ pa sheˍ htaˇ, yawˇ Gaˍmaˍliˍlaˆ geh henˇ ve k'oˆ chaw Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ paw hkuˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ hk'a yuˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ yawˇ a nyi ma cawˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve awˬ liˇ htaꞈ yawˇ te ve, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ cawˬ ve kaꞈ yaꞈ k'aw, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ cawˬ ve kaꞈ yaꞈ k'aw awˬ liˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te tawˆ la ve pa taw, g'aˇ hteꞈ hpeh leh ciˍ yanˍ tuˬ awˬ pon liꞈ yuˬ veu leh Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve k'oˆ gaˇ ve. Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, yawˇ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, haiˬ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ dawˇ a ve hk'e te ve, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'e te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo maˇ chehˇ ve, bon yehˬ maˇ k'ai ve, bon hkawˇ maˇ na ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 19 leh 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve te ve, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ pehꞈ ve tzuhˆ ve te ve, chaꞈ chiˇ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve, chi hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ciˍ te chehˇ ve awˬ ceˬ hk'e le hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ laˇ? Chi hk'e hpehꞈ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma maˇ dawˇ sha, ngaˬ hui ve maˇ ha lehˬ, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hawˉ lo ngaˬ hui g'a hk'aˇ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, nyi ma teˇ maˬ maˇ heˆ k'o awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ peuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ve yaˇ kaoˬ, G'uiˬsha ve yaˇ uiˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yawˇ hui chehˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ uˉ peunˍ kaꞈ, yaꞈ nyi oˇ ve htaꞈ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon 40 hk'awꞈ hk'a dehꞈ shawˉ piˇ ve. Chi hk'e te shawˉ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui ngaˬ ve yaˇ uiˍ hpehꞈ leh ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ maˬ chaw, ngaˬ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon, Eˇjiˇtuꞈ lo taˍ tawˆ la ve aꞈ taˍ leh G'uiˬsha chaw moˬ diˬ lonˉ, moˬ diˬ lonˉ te leh sheh k'ai piˇ ve, ဣသရေလလူမျိုးများကို အီဂျစ်ပြည်ကနေ ဘုရားသခင် ကယ်ထုတ်လာတဲ့အချိန်မှာ ကောင်းကင်မှာ တိမ် မိုးတိမ်အားဖြင့်၎င်း၊ ညအချိန်ဆို မီးတိမ်အားဖြင့်၎င်း ဦးဆောင် လမ်းပြပို့ဆောင်တယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ လမ်းပြပို့ဆောင်မှုအောက်မှာ ခရစ်ယာန်တစ်ဦးက အသက်ရှင်ဖို့လိုတယ်။ Chi hk'e te puiˉ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ moˍ chiˇ a laˇ k'o haˆ tuˬ mehˍ, moˍ k'ai laˇ k'o haˆ k'ai mehˍ, moˍ aꞈ tiˇ nyi aꞈ mehˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'ai k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˍ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le teˇ g'aˇ te tuˬ ve k'o teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ hui iˉ kaˆ shiˉ la ve caˇ tuˬ meuꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la tcuh piˇ leh, iˉ kaˆ taw piˇ ve. Iˉ kaˆ meuꞈ a laˇ, ngaˬ taˍ ngawˬ yuˬ mehˍ, ngaˬ awˬ vuiˬ yuˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ haˉ hpawˇ hk'aw tawˆ la, haˉ dawꞈ. Hkaoˍmonˇ meuꞈ ve, mvuhˇ naw ma lo maꞈ naˆ shiˍ ce la ve, haˉ caˆ shaˍ meuꞈ ve, uˉ meh kanˉ kuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ leh caˇ tcuh ve, awˬ yanˇ 40 hk'awꞈ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ ve, g'a dawˬ tuˬ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ vuiˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw, Eˇjiˇtuꞈ hk'aw chehˇ htaˇ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ caˇ tuˬ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ tawˆ la ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 33 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ. Chi teˇ hpaˍ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon maˇ dawˇ hkiˉ tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˇ chi hk'awꞈ caw toˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo hkuˇ nuˆ teˇ cehˇ kaꞈ maˇ cheˆ. Veuꞈ k'aˇ teˇ cuˬ kaꞈ maˇ hpuiˇ maˇ tzuhꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve k'oˆ kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ shawˍ keu leh muiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ teˇ hk'awꞈ ma haꞈ shaˉ leh nawˬ hui loˍ ve htaꞈ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'awꞈ kaꞈ, chi pa taw teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ ve teˇ yanˇ shu uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh shu htaꞈ g'a kawˆ jehˇ ve, tawˆ la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍmaˍlehˆ chaw g'a bawˆ ve, Aˍmawˇriˆ chaw g'a bawˆ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw hk'aˬ ve teˇ moˍ g'a bawˆ kaꞈ, bawˆ ve teˇ pawˆ le g'aˇ tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ ve nawˬ hui htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh chi hk'e te piˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ceh tiˉ chehˇ taˍ ve mehˆ, G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, a shaꞈ teꞈ ve. Heh puiˉ hk'aw lo te toˇ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, vuiˬ htawˆ ve pa taw suh ve teˇ yanˇ htaˇ, kuiˇ yehˬ hkuiˉ dawˇ te leh kuiˇ yehˬ hkuiˉ dawˇ hk'oˆ ve vuiˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ nyi, chiˇ nyi a k'o nawˬ ve a naˍ hk'a peu-eˬ na-e tuˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, suh hkuiˉ dawˇ hk'aw lo htaꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo na-e ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ gu leh te taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ lo te-a leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, peunˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve a shaꞈ leh maˇ g'a sheˍ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw, peunˇ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka naˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ ve chaw chi hk'e teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve le. Ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ ve le. Daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Ca k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 leh 9 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Beˍteˍsaˍdaˆ k'oˆ ve g'uiˬ po teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o oˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hiˆ a laˇ ve, hiˆ a laˇ k'o hk'a naˬ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw awˉ lawˉ peu loꞈ e k'o, oˇ loꞈ e ve chaw teˇ hpaˍ na-e ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ e ve teˇ nyi htaˇ chaw teˇ g'aˇ mui a laˇ ve, yawˇ naˬ ve kaꞈ 38 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve, chi pa taw nawˬ na-e gaˇ laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve, nawˬ chehˇ sha la gaˇ laˇ k'oˆ na nyi piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, iˉ kaˆ hiˆ a laˇ htaˇ k'o ngaˬ yaꞈ e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ yaꞈ e maˇ gaˬ shiˍ kaꞈ shu awˉ lawˉ peu yaꞈ e leh shu awˉ lawˉ na-e ve ngaˬ chehˇ ve 38 hk'awꞈ gaˬ maˇ na-e. Nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, teˇ pawˆ teˇ na-e ve awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ g'aˇ zuhꞈ hpui taˆ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ ve a naˍ na-e ve chaw iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e leh na-e ve maˇ heˆ. Iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e gaˬ tuˬ yawˇ a ga piˇ paˍ maˇ cawˬ, yawˇ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw yawˇ lehˬ a naˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve awˬ hk'aw lo, chehˇ a cawˬ sha ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ ve pa taw ngaˬ hui puiˉ leh shiˍ leh g'a taˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon chi htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon chi htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ maˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, k'a mvuh liꞈ awˇ ha 30 htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh hk'a htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ, hk'a biˇ peun, hk'a biˇ g'aˇ va, hk'a biˇ a shaꞈ teꞈ. Chi ve lehˬ, aˬ miˍ hkuiˉ daw moˍ hkuiˉ daw hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve hk'a peu-eˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ 5 suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ taˍ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 shehˆ chi teˇ hk'awꞈ k'oˆ a ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve haiˬ ve canˇ paˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve, chi ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha te piˇ ve awˬ bon hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ awˬ bon chi ve piˇ laˇ taˍ ve pa taw, awˬ bon chi hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo k'awꞈ k'oꞈ-e gaˇ ve nyi ma cawˬ ve law. Oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo ceh suh peuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htawˇ, awˬ liˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ hk'e le ve htaꞈ k'awꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aw lo nyi ma yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ hpehꞈ tuˬ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ gaˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh awˬ shinˉ g'a caˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.